Asihlonipheni nasinisoma nini. Uyathi lokhu masithi siyanisoma siphakamisa igraph bese kuba khona kunye lenikunakako senisimaka ngako. Asenisihlonipheni nasinisoma nini. Uyathi ngithi ngiyamsoma ntombazana ngiyamchazela ukuthi okay sorry sis namhla ngabe ngite ngale BM yami manini ngingabe ifuna kufaswa ama valves. Okay le Mercedes ngingabe ngite ngayo nayo but ngiloyo ukuthi mix umfana wami esikolweni. Okay le Range Rover nayo because bengicabanga kuta ngayo but ngibona ukuthi ngathi lo mgwaqo lona u too flat kanti ifuna ngathi lo mgwaqo ngaba rough. So but ngicabanga ukuthi namhla by 3 tabe seyibuyile le Lexus because nginale Lexus levuleka la tulo. Ngimbona sisi uthi ncesi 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 kahle kahle bhuti wami. Hayi cha ngothemba mina shem. Ngiyakuthemba bhuti wami konke lo lokusho. Manje nje nawe usachaza le tinto ukuthi wena mama Lexus vela nawo ama BM vela la ekhaya kina ngi4 nina 5 wema BM ma Lamborghini konke nabo Range Rover. Kukhona lele ngikunakako bhuti wami nawe usachaza le tinto ngibathe ngiyalalela ukuthi ufuna umlo taxita akubhangela imali yakho vele imali yakho edlula indlela lo yenglisha ngayo uyatisola. Ngikhona lele ngikunakako bhuti wami le ndlela lesicathulo losigcokile lesitsheke ngayo sithi ayikho yonke lento ema BM ayikho nje yonke lento ema BM wena utilambele nje ufuna ngathi ungathengelwa iplate udle ayikho yonke lema BM lento lesicathulo siyakhuluma sonke nje sikhuluma indaba yonke ukuthi sona sifuna kuthathwa nje simixwe kuyothungwa basifake nesola ayikho yonke lento ema BM.